Shwmae bawb, gobeithio bod chi wedi cael wythnos fendigedig yn mwynhau yn eich gerddi ac yn yr awyr agored hefyd. Fi wedi dod lan yr ardd heno i draws blannu'r hade lafatirion wnaethon ni blannu bythownos yn ôl. Wel, mae'n hade bach ni wedi tyfu ac wedi cyrraedd y cam allweddol nesaf sef angen i draws blannu nhw i botiau mwy o faint. Felly, i fynd ati i draws blannu, bydd angen pensil arnoch chi neu dibr, compost a photiau mwy o faint i drosglwyddo'r planhigion bach iddynt. Un tip i gofio, i wneud yn siŵr bod eich planhigion yn barod, yw i edrych os oes dail cryf wedi cyrraedd ymyl y pridd. Pam ych chi'n codi wedyn y ddeilen, tynnwch wrth y ddeilen ac nid y stem, gan bod y stem yn gallu bod yn fregus. Fe welwch chi, dwi wedi defnyddio pensil i helpu fi ryddhau'r planhigyn hefyd. Trosglwyddwch e wedyn i bot mwy o faint gan defnyddio'r pensil i greu twll, a gwthiwch y stem a'r gwreiddyn i mewn i'r twll, gan adael i'r pridd gwmpo yn ôl yn y twll o amgylch y planhigyn. A dyna ni, chi wedi torch blannu'ch hedyn cyntaf, mae mor syml â hynny. Gadewch i ni blannu'r hade sy'n weddill. Nawr ein bod wedi torch blannu'r planhigion, mae'n amser i roi nhw mewn trei bach i gadw dŵr. Dwi'n defnyddio hen drei dwi wedi algylchu fan hyn a symud nhw i'r tŷ gwydr i dyfu ymlaen yn ystod yr wythnosau nesaf yn barod i blannu. O ran gofalu amdanyn nhw, jyst rhoi ychydig o ddŵr i nhw, wneud yn siŵr bod nhw ddim yn sychu mas ac ymhen pendim byddwn nhw'n barod i blannu yn yr ardd.